जोंहा मधुपात लुसानदों जि सुगासिनो दं पातलुआ मेख्ला सादर सुदों गामिनि सासे हिनजाव सुनो फैदों सासे हिनजाव आरो मधुआ हले फ्रक सुदों गोदो जादोंनो गोदोनिफ्राय फिसा खालामदों दायो जोङो ना हमनाय नायनो थांसै सुइस गेटआव जों ना हमनायखौ नायनो फैबाय नामफोरा मा मा नामफोरा खबाइ नार्जारि नोंनिया खदालि lebdeng baiting hadeng baiting lebdeng jalannya omnya mau pengen nasi kok bukan nah gile-gile lihat nomor hijau party sanai hadeng baiting lebdeng sanai salang dong be lebdeng be Jangan sasar dulu. Ada video umam itu bagus ada pasti dengan mana ini pasti ada info. Ini kan coba macam. Bila kita lah.